Cek. Dengan logika kuping tuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Yang terhormat Kepala Sekolah SMK Negeri 6 Garut, yang terhormat Wakasek Kesiswaan SMK Negeri 6 Garut, yang terhormat Pembina Rosis, yang terhormat Pembina Irma, yang terhormat Ibu Pemateri, serta Al-Ah dan Al-Uh semua yang saya banggakan. Puji syukur marilah senantiasa kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala atas segala rahmat dan hidayahnya sehingga kita bisa berkumpul dalam acara kali ini. Shalawat serta salam semoga senantiasa tercurahkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad Sallallahu alaihi wasallam. Sebelumnya izinkan saya Piani sebagai moderator akan memandu acara kali ini. Adapun susunan acaranya yaitu 1. Pembukaan, 2. Penyampaian materi, 3. Sesi tanya jawab, dan yang terakhir penutup. Baik, langsung saja agar mengefektifkan waktu, mari kita buka acara kali ini dengan mengucapkan basmalah bersama-sama. Bismillahirrahmanirrahim. Acara selanjutnya yaitu penyampaian materi oleh Ibu Mei Gina. Sebelumnya izinkan saya membacakan CV pemateri terlebih dahulu. Nama Mei Gina Lufiana, pengalaman mengajar 18 tahun di SMK Negeri 6 Garut. Aktif di kegiatan 1. Komunitas Salsabila Fatul Khair Matahati Nagreg. 2. MGMP Pendidikan Agama Islam Kabupaten Garut. 3. Kemenag Provinsi Jawa Barat, Guru 5 Agama di Indonesia, Jalan Sudirman. 4. PMI Bulan Kabupaten Bandung. 5. Ketua MGMP PAI SMK Negeri 6 Garut. Kepada yang terhormat dipersilahkan. Jadi artis kan gitu. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Biasa bari calik atau tadi? Oh, boleh bisa. Ngecek dulu ya. Ini kelas 10 semuanya yang jadi peserta. Apa gitu? Oh, ada kelas 11 juga. Oh, ada. Coba kelas 10 AKL mana? Ayo, kelas 10 OTKP mana? Oh, seorang. 10 TB mana? Oke. 10 nanti TBSM. Oh, ada. 10 Elin. 11 Elin. 10 oh TKJ, 10 TKJ aya. Oh, hilap. Terus 11 TKJ aya. Aya 11 ieu teh teu ngiringan anu ngiringan ayeuna kelas 11 tahun kamari teh acan ngiringan begitu. Oh. 11 ieu kelas 11 ieu hungkul nu dipayun ieu hungkul kan ya. Oh, ieu teh naon wae jurusan naon wae? Oh, TKP aya. Oh, kamu TKP ya? Ieu Ece kelas 10? Oh, 11 AKL. Oke. Hapunten sebetulnya ya. Ngabsen heula teh pengen tahu perkembangan setelah adanya Irma apa Kurma? Irma. Kemarin Kurma jadi Irma ya. Pengen lihat perkembangan Irma di 2022-2003. Kalau kemarin mungkin komunitasnya masih di bawah ini ya teh ya. Kalau tahun ini mungkin kalau dikali lipat kan dengan kelas 12, alhamdulillah mungkin bertambah ya. Tidak bosan saya ucapkan selamat datang untuk kelas 10 gitu ya. Terus untuk kelas 11, 12 juga Ibu ucapkan terima kasih sudah sampai perkembangannya. Alhamdulillah untuk di SMK itu sudah lumayan karena secara pribadi untuk merintis Ibu sampai ke sini itu selain wayahna Ibu kudu ngarintis nu kieu mah da Ibu mah geus kolot gitu. Sok sanaos guru PAI di dia memang seueur sanes jam-jam ngumpul. Tapi alhamdulillahnya aya jam-jam sebagai pionir gitu. Untuk berkembangna barangkali SMK harapan Ibu mah setidaknya 25% saja siswa SMK itu yang ikut kegiatan Irma-nya. Makanya tolong nih buat teman-temannya yang tadi Ibu absen kelas TKJ, TB, AK, TP dan sebagainya
ayo mengajak lagi ke teman-temannya untuk ikut kegiatan Irma. Mangga pada ngiring ekskul apapun boleh, bebas gitu. Tapi kalau Irma mah banyak hal positif anu belum tentu hidup dapatkan di ekstrakurikuler yang lain. Jadi ari model ekstrakurikuler yang lain boleh, Irma boleh double, bahkan ada yang sampai 3 atau 4 ekstrakurikuler. Tapi pamingiring omat sing soson-soson sing betul, karena memang kegiatan Irma ayeuna mah kan sedikit rada maraton kegiatan nananya melalui luangkan waktu. Nah, sebetul-betulnya waktu hidup menjalani kegiatan di SMK 6 Garut. Kita hartos. Oke. Hari ini sebetulnya Ibu dikasih materinya tentang akhlak. Tapi kita rangkum dari akhlak perilaku yang sering kita temukan, jangan jauh-jauh lah di luar gitu. Tapi di lingkungan rumah maupun di lingkungan sekolah saja dulu ya. Ibu akan membahas tentang mulia dengan Islam atau akhlak mulia yang kita kategorikan di dalam Islam. Saladasna di lingkungan SMK yang Ibu cintai ini belum ada siswa yang naik di tingkat peringkatna kejahatan level 1, belum ada, alhamdulillah. Cuman mendekati level 1 sudah ada. Mulai naik motor ya, terus katakanlah minum-minuman keras sudah ada di level titik itu. Makanya ayeuna cara mensiasati hidup komo anu kelas 10 harus lebih diprotek dari awal masuk. Jangankan untuk ke depan, tapi untuk saat ini saja hari Senin kemarin ada kegiatan 17 Agustusan. Itu ada siswa yang tidak terfilter gitu. Jadi aya teh kajaring lebet ka sekolah, padahal ada kegiatan di sekolah. Ternyata budakna di satu tempat kajaring jeung istrina. Tah berarti guru PAI di SMK jeung guru PPKN teh acan selesai tugasna. Jadi acan mencakup kan dalam-dalamna terkait tentang kumaha sih aya berakhlak mulia di usia anak SMK. Pak Hartos. Oke. Ibu akan memperkenalkan dari secara global sampai ke definisi yang terkecil. Kita wilayahnya cakupan Indonesia, posisi kita ada di Jawa Barat. Ibu akan memperkenalkan terlebih dahulu Indonesia yang kita miliki ini. Coba, tahu ini? Oke, bisa dilihat ayah di Bumina Nusiga Gia sadayana ayah? Ayah, oke. Ayah di sekitar hidup anu siga Gia ayah posisina? Oke. Ayah, oh alhamdulillahnya. Ayah naik angkot di bumi ke sekolah, ayah papa, ayah naik motor, oke. Ayah tuh juga kia, miris rasanya. Lamun kita melihat ke sini, balik lagi ke sini. Batur mah rek sekolah wae ge, kudu memperjuangkan nyawa leres deh. Hoyong siga kia. Sementara lamun menikmati ya, jika Indonesia tengenahnya adem, indah. Ibu paling suka tuh ke daerah Simpen. Aduh, lamun ke daerah Simpen teh. Baliklah bahasa Sunda nama karena memang nyaman dengan situasi seperti ini. Tapi lamun ibu diajak lamun ibu diajak ka Simpen siga kieu tah. Aduh, moal daek sekali ge geus mung sekali ge gitu ngalaman siga kieu. Makana yuk bersyukur masih kena aya angkot walaupun sakedeung isuk-isuk teh sok macet. Bae bersyukur asa kitu ge. Alhamdulillah gitu ka hartos. Lamun ningali ka kieu mah ngeri leres teh. Ngeri. Jaba mun ditingali ieu seragamna di bawah urang. Seragam SD, seragam SMP. Memang ari ngitung kana kawani mah budak sedek mah kawani na edan gitu nya. Amun ibu mah diajakan kieu boro-boro naik kana etana. Ningalina geus sembung semali ibu seleweh teh heula gitu. Makana hidup betul-betul harus bersyukur. Bersyukur nah urang mah teu mengalami hal seperti ini. Kak Hartos. Berikutnya coba lihat di Indonesia teh siga kieu. Tapi kenyataannya gitu ya. Tebang pilih, ngantos tebang pilih itu sistem ekosistem ya di biologi itu dibahas. 5% per tahun sama dengan 2000 ton. Anu melak mah burial buncelik hiji 1000 jadina hiji. Anu nebang mah 2000 ton sekali nebang. Bari teu mikir efek yang akan ditinggalkan terhadap generasi mudanya. Terus masih kita membahas tentang Indonesia kita. Pernah melihat pemandangan seperti ini?
Pernah. Ibu mah can pernah teu hayang ningali deh ibu mah. Boro-boro ningali nu kieu ibu mah ningali budak ibu abi teh acan mah hayang leleh ibu mah. Ningali maneh marolotot kieu katingali ini saha encan gitu kan ya. Mesti pasien mah teh acan. Oh atosnya bisi. Coba lamun ningalikeun ieu teh budak nya mun ibu sebagai seorang ibu paling ieu budak aya di rentang antara 2 tahun atau 3 tahunan. Ulin di sisi kareta leuheung kurang nih seorang kareta kasih si leres teh. Ieu manehna ngartieun can. Ngartieun namun di papatahan indungna ibu lamun teu. Ini yang kita garis bawahi apa Bu? 100 juta 50% penduduk Indonesia itu miskin. Miskin di sini kategorina lamun posisina siga kieu nya di bawah kita, di bawah rata-rata. Itu Pak Hartos. Terus masih kita bahas Indonesia kita. Sementara lihat. Ini ya. Terang Cikotok itu di mana? Cikotok terang tuh? Cikotok di mana? Piani di mana? Ayo apa Cikotok? Cikotok teh satu tempat di mana tambang emas pusatnya Indonesia. Papua. Iya, di orang Indonesia nu ngalak emas sapoe teh 200 pon. Lamun dihitung 200 pon sabaraha kilo? Kurang leuwih aya 45 kilo atau 50 kilo sapoe. Hitung kana emas sagram sabaraha eta emas 22 karat. Coba lamun dikalikeun kana 24 karat. Beunghar teh sapoe negara urang. Nah, tuh nepikeun ka aya kejadian nu jiga tadi. Budak leutik mah ulina lain di rel kereta api, leres teu? Di tempat bermain, di playground atau naon playgroup dan sebagainya. Bukan tempatna di rel kereta api, da eta mah lain tempat ulin. Gitu Pak Hartos. Oke, selanjutnya target penerimaan negara lewat pajak ya. Pajak terang pajak. Nah, pajak mobil, pajak bumi dan sebagainya. Itu aya di angka 742 triliun. Itu pajak hungkul. Penerimaan negara itu bukan hanya dari pajak saja. BNBP sebesar 285,3 triliun. Jumlahkeun penghasilan negara per tahun sakitu. Nyabu udah dipotong ini dan dipotong itu kan kok inti nama Indonesia kita teh beunghar salaras nama. Hanya kita bahas nanti di bawah. Nah, ironisnya negara kita itu merupakan bagian garis terpanjang dari di dunia pantaina. Bahkan ikan yang dihasilkan itu baterainya habis. Itu mencapai 2,2 ton ikan per tahun. Lamun dikalikan ke orang Jepang dan kawan-kawan mau angkat capek gitu. Saking kubeungharna Indonesia mah eueuh tandinganana gitu ya. Terus nggak bisa fungsi ininya. Mana ininya? Jadi lamun hidup rek berbicara ibu kan laut teh milik nu semua masyarakat Indonesia ya. Laut itu milik kita semua. Pami hidup bade ngalalauk di laut mangga saseueur kumaha oge moal aya nu nyarekan. Kecuali lamun bendera hidup bawa ya bawa upama hidup teh warga negara Cina. Rek lauk make bendera Cina jelas boro-boro rek ngala turun ke wilayah perbatasan saja sudah tidak diperbolehkan. Tapi urang warga negara Indonesia ulin ka Pangandaran ngaralau mangga. Ayeuna naon korelasina jeung kalimat tadi kemiskinan. Sebenarnya mun aya orang Indonesia kekurangan makanan mustahil. Karena naon hiji pajak kita besar, sumber daya kita besar, penghasilan kita besar. Mun diteorikeun mah bisa jadi nu nganggur ge di Indonesia mah punya penghasilan lamun diteorikeun. Tapi kenyataannya kan tidak seperti itu gitu. Biasa. Kita lanjut. Selanjutnya terjalan. Oke. Nah,
Ini nih yang kalian harus garis bawahi dan persiapkan karena ya mah budak SMK ya. Sumber daya nomor 108 dari 174 negara, hanya ada 11% siswa SMU atau tingkat SMK yang melanjutkan ke perguruan tinggi. Jadi luluwana ya lulusan SMA, SMK kamarana, nu kawin bener 50%, nu sair jigana nu kuliah mah 11%. Terus ayeuna tina 6.600 perguruan tinggi hanya ada 20 yang layak diseragamkan dan hanya 7 yang siap diseragamkan. Jadi tinu 6.600 siswa aya 20 nu daftar. Tinu 20 nu daftar aya 7 jelema anu dipakean seragam. Ngeri teu? Ngeri lamun ngitung kana jumlah penduduk populasi negara Indonesia anu hiji imah boga 15 budak. Ayeuna nu melanjutkan ke perguruan tinggi ngan ukur 7 jelema mau jadi apa? Keturunan atau garis besar iya generasi muda negara Indonesia. Ya. Terus selanjutnya lihat, minyak bumi, gas, batu bara, nikel dan tambang lainnya berlimpah ruah sanes seueur, berlimpah ruah. Lamun seueur nya 1 kilo 2 kilo ge dan seueur. Ieu mah berlimpah ruah. Nepikeun ka teu kawadahan. Hanya naon atuh nu jadi masalahna Indonesia urang teh sebagai warga negara Indonesia teh. Bahkan tingkat kemiskinannya bisa ranking K2 atau ranking K3 di dunia. Sementara sumber daya Indonesia itu banyak sekali gitu ya. Terus ayeuna ini ada yang kenal peta manakah? Bari nantinya asal ada cakel. Oke. Ini ada yang kenal, ini wilayah mana ini? Asia mah ada lebih besar. Ini negara siapa ini? Negara siapa? Oke, negara Indonesia. Kenapa Ibu tampakkan ini bendera-bendera warawu teu? Wow, oke. Iya. Nah, iya bendera mana? Iya bendera mana ieu? Jepang. Ari bendera mana? Amerika. Terus ari bendera mana? Chinese. Iya bendera mana? UK. Oke, sakitu we heula nu apal. Aya nu sadar teu ieu? Aya nu sadar teu? Sadar kumaha Ibu? Ieu teh Indonesia nu urang. Nah, teu nu merah putih nu dikibarkeun teh tiap wilayah teh. Kita tanya Jawa Barat posisinya di mana? Di dieu. Hah? Sadar teu Jawa Barat teh dikuasai oleh negara mana? Jepang atau Asia nu bagianna Korea. Jadi geus teu aneh ayeuna orang Indonesia rada cipit-cipit meusan, rada demek-demek meusan teh da geus ka akulturasi teh ya. Geus aya nu warga daerah nu geus nikah jeung orang luar. Ayeuna miris teu, sementara urang teh kudu teh dikibarkeun bendera merah putih, tapi kekuasaan wilayah dikuasai ku maksudna kumaha kekuasaan wilayah teh? Ieu teh milik urang. Tapi didominasi oleh orang luar. Karena apa? Ada orang miskin. Kunaon miskin? Karena kurang belajar. Atau bahasa kasar isu mah mau dari ajar, mau mikir. Ai orang Jepang mah orang luar, kumaha carana boga penghasilan sangkan hirup di lembur sorangan geunah keun bae di lembur batu mah susah oge. Kartos. Oke, lanjut. Nah, catatan hutang pemerintah pusat. Kita masih berbicara wilayah negara kita ya, supaya terus terang. Ieu hutang jadi lamun ditotalkeun hidup. Engke boga budak masih keneh kahandap 7. Ieu sabaraha tahun? 15 aya. 15. Nya budak hidup lahir, budak hidup mesti bere hutang ku negara urang. Tong dibahas kumaha cara mayarna dari bagian urang mayarna. Tapi paling tidak intinya ieu hindari ketika hidup suatu hari menjadi bagian dari kepemerintahan. Kartos berikutnya. Nah, ada yang miris di Indonesia itu 95% negara nate mayoritas Muslim. 5% Nasrani, Yahudi atau Kristen, Protestan, Katolik dan lain sebagainya. Lamun dihitung loba atau seeutik? Seueur
pisan. Tapi naon atuh nu jadi masalah na Bu? Nah, ieu ayeuna lamun berbicara sumber daya alam kita banyak, berbicara penghasilan negara banyak, tapi kenyataannya siga kieu orang Indonesia mah loba tukang kuli. Ente jadi bos Bu, orang Indonesia mah nu jadi bosna orang Korea atau tebih-tebih eta nu gaduna orang Korea. Nu damoalna saha? Teteh-teteh anu cara rantik anu kaluaran di SMK. Eta teh kirang langkung angkatan nu kamari aya 170 siswa. Eta teh nu gaduna orang Korea padahal tanahna anu anu orang Indonesia dibeli ke orang Korea. Coba lah mau dibeliin aku hidup atau di mana aku modalna. Iya, kalau satu orang berpikirnya, coba kalau 15 orang berpikirna bisa terpecahkan meureun gitu ka hartos. Ayeuna pernah ningali kondisi siga kieu? Kumaha rasana mun ningali jalmi siga kieu atau budak siga kieu? Asawaas araringkisnya abi mam di bumi tah masih keneh berarti urang teh kudu menjadi orang anu bersyukur. Selanjutnya, nah ini nih da meureun teu kajamanan hidup mah kasus BLBI meureun keur orok keneh keur kitu nya kasus Bank Senturi tah ieu teh tinu penghasilan negara teh lolobana teh dikumahakeun Bu. Eta lolobana teh dikorupsikeun. Tina satu kegiatan yang ada di negara kita biasana ieu teh bagian anu dikorupsikeun keun wae lain bagian urang eta mah. Nah, ini yang akan kita bahas mulainya. Indonesia kita teh 2010 128 kasus tawuran. 2011 Ibu hanya mendata sampai 2012 Kompas nanya. Ieu 138 data di Bogor selama 4 tahun terakhir ya. 88 kasus tawuran pelajar yang menewaskan 10 pelajar atau dari 93. Komo lamun ngomongkeun si Mario Dandi gitu ya. Komo anu ngomongkeun viral-viral seperti itu. Rek jadi naon barudak generasi muda lamun perilakuna seperti itu gitu ka hartos. Ibu tekankan sekali lagi, mengeluarkan aspirasi boleh, tapi jangan sampai perilaku sampai sedemikian. Nah, nurugi lain hanya sekolah, mama, bapak, sekolah hidup sorangan rugi. Maknya label siswa SMK 6 Garut, tapi pernah ditahan walaupun hitunganana 2 hari 3 hari anger we eta teh residipis disebutna ka hartos. Selanjutnya, nah 70% siswa SMP dan SMK di 12 kota besar pernah mendapatkan tawaran narkoba dari teman sendiri. Garis bawahi. Jadi menang narkoba teh aya nu ti mamahna, aya nu ti bapana, nauzubillah aya nu ti teman sendiri. Makana baheula mah aya peribahasa mengatakan jangan memilih-milih teman. Tidak, ayeuna mah harus pintar memilih teman. Karena apa? Bisi kieu tah. Kamu teu nyaona naon, deureut cayeun di lebetan babaturan teh mun bahasa barudak ayeuna mah dicekok ibu abi mah. Dipasihan obat abi mah ibu nepi ka teu sadar 7 poe 7 peuting aya neng sanes bohong. Itu aya eta teh. Makana sing pintar memilih teman. Selanjutnya ada 20% dari 4 juta pengguna narkoba di seluruh Indonesia adalah remaja. Berarti emak-emak jeung nini-nini mah teu asup di dieu, berarti lolobana saha? Remaja. Ibu aya remaja teh sausia sabaraha nya eta? Kita ibaratkan dari 17 tahun atau 16 tahun sampai cakupan 25 tahun. Eta nu disebat remaja, anu masih cik hayang ngasaan, panasaran kumaha rasana, kumaha efekna itu hartos. Terus ayeuna warga Jakarta itu rata-rata pernah mengkonsumsi narkoba. Semoga kacijolang teu kantosnya. Terus ayeuna ini survei 93,7% remaja SMP mengaku pernah berciuman atau happy petting alias bercium berat. Iya budak SMP jeung SMK atau sederajat ya SMA maksudnya. Terus ayeuna 62,7 mengaku pernah sudah tidak perawan. Miris teu? Bari ngakuna masih siswa SMK, siswa SMP, siswa SMK. Ayeuna ieu data yang pernah ditampilkan oleh survei dari SCTP. Lamun dihitung
nya meureun di SMK oge aya meureun di level sampai level ini mah. Ibu bisa jadi ini sampai sini tidak Bu, tapi sampai level ini mungkin pernah. Nah, yang mengerikan efek dari perilaku yang dilakukan sama kita sendiri. Gitu kahartos. Jadi ibu harap sok sanaos hidup. Bu, tidak seperti ini. Tapi setidaknya perilaku yang mendekatinya tolong dihindari. Gitu kahartos. Berikutnya, nah ini tahu apa ini? Ini no? Cabang janin, iya calon. Ada sekitar 2,5 juta perempuan di Indonesia yang setiap tahunnya melakukan aborsi. Yang berenang budak SMP dan SMK teh dalam mau ditinggali janina iya usianya rentang waktu sebulan atau 2 bulan. Gitu naudzubillah min dzalik ya. Terus 21% siswa SMA pernah melakukan aborsi. Ini survei mau mungkin aya survei nggak bohong gitu ya. Mau mungkin makanya udah ayeuna. Bu, apa yang miris ningali nu kieu? Ngomong Bapak Ibu guru nu aya di sakola, nguping hideung bobogohan wae ge, marerang teh sanes dan sebagainya. Tapi aduh hariwang sampai di titik perilaku seperti ini. Gitu kahartos. Terus kelap lamun urang Indonesia urang siga kitu gitu ya. Tah, ieu ayeuna efekna. Efek ieu anu tadi perilaku nu tadi itu efeknya siga kieu naon ku ieu teh bencana alam, efekna malaraong ceulik dan sebagainya terus biasa Bu. Gempa dan sebagainya teh sanes tanpa alasannya siga kieu teh. Nya mungkin mun bahasa urang mah ieu teguran ti Allah karena urang memperbaiki diri perilaku urang. Terus ieu mari masih dan sebagainya lah. Ibu nggak usah diceritakan iya, cuman memberi gambar saja. Ibu sudah memberi penerangan itu maksud dan tujuan teh naon sih Bu. Nah, iya perilaku anu memang sebetulnya bahasa Sunda nama tidak mungkin ada api kalau tidak ada asap gitu. Nah, iya teh efek anu ku urang barudak ngora atau barudak kolot dilakukan sehingga efek nate terhadap yang lain. Ayeuna tinggal di tempat lain nu make jilbab wae ge hese hidup mah ngeueuh jilbab terus bersyukur kumaha pernah aya metot-metot pernah Bu abi ku ibu dimetot atuh da make tiung teh leres eta mah teh mana keciput geuning dan sebagainya pami nu di sakola. Terus ayeuna nah ieu ya lamun ditampilkeun siga kieu mah ada asa ngeri-ngeri kumaha gitu nya. Tah ieu teh diurang nu tadi mah korban dan sebagainya. Orang Islam teh susah hidup di negara lain mah. Ieu anu penistaan terhadap Al-Qur'an, terus ieu anu kasus Nabi Muhammad ya, pelecehan terhadap Nabi Muhammad. Tah, mari kita gali. Pertanyaan Ibu, mengapa sih itu terjadi? Ayo boleh ada yang boleh menjawab dari yang kita lakukan tadi nih. Ada terjadi ini sehingga ada muncul akibatnya. Apa? Mengapa itu terjadi teh? Sok cung, bisa ada yang tahu mengapa itu terjadi perilaku itu terus naon efekna ka urang sebagai generasi muda nu eukeur ya, bukan yang akan datang tapi eukeur. Ayo, bisa ada yang mau menjawab atau menguraikan Ibu eta teh boleh? Ayo, cung. Oke, apa nih? Boleh kasih ini nih, kasih mic. Kunaon cenah Neng? Heeh, sok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Nabar Saurpa, saya dari 10 TB2. Oke. Efek dari segala itu terjadi karena pergaulan bebas. Terus efek yang kita dapat dari itu bisa menyebabkan ya bisa jadi hamil di luar nikah atau terus putusnya sekolah Ibu. Terus Bisa jadi ya memalukan orang tua. Membuat malu orang tua boleh. Terus apa lagi Neng? Apa lagi? Ada lagi tambahan yang lain? Itu baru. Oke, coba pastikan Neng, mikna kasih Ece no sebelahnya. Ayo Neng. Ece atau Neng, Neng enggak Neng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saya Lesya dari 10 AKN 3.
terjadi teh mengapa gitu? Terjadi karena kurang kontrolnya orang tua. Oke, terus? Terus nanti Neng? Nanti? Bebas atau ini makan? Ibu memberikan gambaran. Efeknya kan diserap ke diri hidup masing-masing. Terus nanti, selain dari kontrol orang tua, terus nanti, cobi, nanti, iya ulah tararundu, Karena efek gadget media atau media sosial. Terus nanti ibu tadi diluaskan simparing sama. Asa susah menjadi diri sendiri gitu ya. Terus nanti soleh, terus nanti apa sih? Oh udah segitu. Oke, kasih tepuk tangan atuh kan Piani. Gere hadiah Piani ngarang udah. Piani pasian hadiah Piani bebas hadiah masuk. Boleh dikasih hadiah ngarah garuga. Boleh. Hiji eta mah hadiahna ngarah nyaring gitu ya. Oke. Coba yang lain perhatikan ke sini. Mengapa Ibu yang tadi itu terjadi? Kita lihat di sini. Ada apa dengan negeri kita itu? Karena memang posisi kita satu, bagaimana sebetulnya kondisi umat yang sebenarnya. Dua, apa penyebabnya. Tiga, apa obatnya. Siapa dokternya. Dan di mana rumah sakitnya. Oke, berarti saya memberikan 5 pertanyaan ini harus dijawab. Teteh atau ahwat ihwan. Ayo, sok. Kalah satria mungkin pernah. Yang mau jawab ini bebas ya. Bagaimana sebenarnya kondisi umat kita berbicara masalah umat Islam ya, umat agama Islam. Bisa ada yang mau jawab. Lamun ningali tadi efek pergaulan bebas, budak jadi hamil, orang tua kurang kontrol dan sebagainya. Bagaimana sebenarnya kondisi umat Islam itu? Ayo, kondisi umat Islam teh kumaha? Ngacung aja dulu. Oke? Rapuh. Kenapa rapuh? Kenapa? Kunaon cenah rapuh kunaon? Karena apa yang dilakukan oleh diri kita sendiri. Rapuh karena apa yang dilakukan oleh diri sendiri. Piani pasian hadiah bisa cerik eta da itu. Oke. Jadi jawabanana nomor hiji teh naon jawabanna? Rapuh. Oke. Cung yang mau jawab pertanyaan nomor 2. Ayo. Apa penyebabnya? Kan urang teh rapuh, umat Islam teh rapuh. Apa penyebabnya umat Islam rapuh teh? Oke, soleh. Naon solehah? Karena masih ada orang yang kurang imamnya. Kurang imamnya. Ada imam sebaik-baiknya. Cari kurang imannya. Oke, Biani, pasihan. Berarti di dia penyebabnya salah satu mungkin ya, salah satu kurang imannya. Coba yang lain bisa ada yang mau jawab? Ayo, yang lain. Oke, itulah. Ya, sawabu deh budak tadi. Ayo. Karena kurangnya pengetahuan manusia di negara karena kurangnya pengetahuan umat Islam. Kurang pengetahuan umat Islam. Udah iman untuk diberi hadiah dari mana gitu ya. Mau hadiah enggak? Enggak. Kurangnya pengetahuan. Oke. Berarti tadi kurang nenek soleha teh. Kurang iman, kurang pengetahuan atau pendalaman. Yang lain, tadi ada yang mengacung Ece Solehah. Ih wajahna asa apa berarti bunga lancet dia gitu. Oke, naon Neng? Jawabannya Neng. Karena kurangnya minat kita terhadap belajar. Oke. Cari ilmu pengetahuan. Oke, hampir sama jawabannya, tapi pengetahuan terkait tentang agama Islam kita itu khususnya. Pasian eta bisi lewe ibu ngelaina naonnya. Sok wayah nawe eta hadiah teh dah teu naon yang disebut teh. Eta mah tawis hadeuneu. Oke. Ayeuna penyebabnya kondisinya kita sudah tahu. Tadi teh naon kondisina teh cek teh rapuh. Terus penyebabna teh tadi imamnya kurang pengetahuan. Oke, selanjutnya kita cari apa obatnya. Itu yang bodrek obatnya, boleh deh gitu ya. Ayo, apa obatnya? Apa obatnya?
ngacung. Oke, ya, saha. Saha. Apa obatnya? Lebih banyak beribadah dan sadar sama diri sendiri. Oke, salah satunya lebih banyak beribadah dan sadar terhadap diri sendiri. Pasihan surya bisi lewen ieu oge. Terus naon deui? Oke, Neng Solehah, terus dapat hadiah? Oh, baik, tapi nu ayeuna ulah diberi hadiah yang ceurik nu sajen. Hayo, apa Neng? Mendekatkan diri kepada Allah dan mengikuti majlisan. Oh, majlisan teh pangaosan, kuriling ieu calik di dieu euleuh Neng eta pahalana luar biasa gitu kahartos. Mengikuti kajian-kajian yang memang bisa menambah ilmu pengetahuan kita, keimanan kita terhadap Allah. Ada lagi apa yang tahu obatnya? Berbanyak sholawat, berbanyak naon deui? Sedekah. Terus naon deui? Baca Al-Qur'an. Intinya mah hal-hal yang mendekatkan diri kita terhadap Allah. Karena memang ketika kita berdekat dengan Allah, perilaku nahi mungkarnya itu insya Allah saeutik-saeutiknya naon sih disebutna teh terhindar gitu ya. Terus ayeuna masih ada pertanyaan, siapa dokternya? Ayo. Dokternya siapa? Allah. Cenah ibu, lain Allah namanya dokter Allah. Ada sok Neng, naon Neng? Kiai, Ustad. Oke, belum tepat. Tahu deui? Oke, siapa? Diri sendiri. Pasien hadiah bisa cerik ya nih. Terus naon cik obat naon teh? Dokter nate saha deui selain diri sendiri? Oh, diri sendiri Pak ya. Diri sendiri. Oke, sudah kebuka tuh ya. Terus berikutnya yang ini. Sorry. Di mana rumah sakitnya? Ada yang tahu tempatnya Cik A? Di mana? Di madrasah. Ini asa wawuhnya. Asa wawu nih loban wawu Nah, rumah sakitnya di mana? Di masjid. Terus di mana A? Di tempat suci. Ari ieu tempat suci? Suci. Nu mana nu sebenar-benarnya tempat suci? Sajadah Mekah. Anu eueuh najisan tempat suci mah di WC oge lamun eueuh najis ai karing mah. Di mana? Di mana? Sok, di tempat? Di tempat ibadah Cik. Ai tempat ibadah di mana? Iya. Ai jadi ibadah cuma aya di masjid ini musola unggul? Di mana? Di rumah sendiri. Terus di mana deui? Berarti di mana tuh posisinya? Di dalam Kok tadi. Kayak kan saya udah beritai tadi, ya udah dikasih tahu. Dimanapun dan kapanpun. Oke, kita cek apakah jawaban itu pasti aneh hadiah itu bisa cerik tas si Aye, kayak bisa iya, cek si Aye yang bisa cerik ya. Iya cek si Aye, piani iya pasti aneh si Aye tak sama udah. Kelas 11? Oh iya, oke. Ini tadi jawabannya kuhidat tos dibaca di apa sih namanya teh digambarkan. Tapi coba kita lihat jawaban yang sebetul-betulnya jawaban. Bagaimana kondisi umat tadi teh naon jawabannya? Rapuh atau sami sakit. Luka dua, apa penyebabnya? Tadi meninggalkan agama alias sekuler atau tadi naon jawabannya teh? Kurang iman, mendekatkan diri kepada Allah, kurang belajar dan sebagainya. Mendekati ya. Terus ayeuna apa obatnya? Nah, mengambil Islam secara kafah. Ari tadi jawabannya mengambil obat-obat nanti. Naon obat nanti? Bodrek, tas cerita. Anu sok ngadahan bodrek cik eureunnan gitu nya. Bisi berefek bahaya. Terus ayeuna siapa dokternya? Tadi jawabannya apa? Diri sendiri. Komponen umat yang sehat, yang tahu, sadar dan mau berubah. Dalam artian siapa obat? Nah, diri orang sorangan anu kudu sadar bahwa ieu teh ada yang sakit dan harus mengobati diri sendiri. Terus yang terakhir, di mana rumah sakitnya? Tadi di mana? Di tempat suci. Di mana caramu? Di masjid. Di mana saja di bumi Allah. Jadi tidak ada kategori yang suci itu di tanah suci, tidak ya. Ibadah itu di tempat mana saja yang suci dari najis ataupun kita dalam keadaan suci dari hadas, itu kita bisa melakukan ibadah.
Oke, jadi apa ya kondisi kita itu seperti ini, Kak Hartos? Oke, selanjutnya pertanyaannya muncul kembali. Hidup kalau kondisi yang ibu tadi gambarkan segala rupa, apakah kalian siap? Gitu ya. Apakah kalian siap menjadi dokter umat dalam dikategorikan? Ya, sabaraha minung ngiringan piani. Oke, berarti sabaraha persena ti 1.800? 0,1 berarti lamun dikumpulkeun, lamun sareng panitia ya sabaraha hiji? Aya 100. 40 berarti 80 kategorikan ya. 80 jelema Bu bisa teu ngobatan budak sa SMK. Acan 1.800 untuk anak kurma nu bageurna we ya, Ibu Husnudon ya. Husnudon ya. Hidup anu Irma nu bageurna we di SMK genep. Ieu teh sakieu teh can cekap untuk menjadi ini. Setidaknya urang mah ulah dokter umat atau dokter nu aya di wilayah SMK genep Garut, ieu teh masih keneh kirang. Makana targetna kumaha? Hayo mencari rekan yang bisa sama-sama mengobati keadaan daerah SMK. Gitu Pak Hartos. Oke, selanjutnya Islam itu sistemnya yang unik ya. Jadi pami embung diatur sholatna, embung diatur hirupna, embung diatur bobokna, embung diatur heuaina. Tong hayang asup Islam, da Islam mah hitutna, ngijeuna, heuaina, ngalengkahna, ngijeuna, kita punya aturan. Tidak bisa, Bu, abi mah seorang muslim yang baik, tapi hidup sangeunana tidak bisa karena dalam Islam itu satu-satunya agama yang punya keistimewaan karena setiap item perkara itu ada batasan dan ada aturannya. Itu Pak Hartos. Berikutnya Islam sebagai pemimpin dunia, komo lamun dikategorikan di Indonesia yang kita itu mayoritas. Lamun disebut kieu mah orang Islam di negara sendiri di Indonesia itu raja nah. Karena naon? Lamun ada apa-apa dengan orang Islam di Indonesia, kabeh turun tangan. Bu, kalau di luar negeri kejadiannya terhadap orang Islam, semua agama yang semua negara yang punya agama Islam pasti datang ke negara tersebut. Jadi tong main-main heureuh orang Islam mah loba ilmu sapi. Lamun aya nu disakiti terkait agama Islam, semua negara bisa turun tangan. Gitu Kak Hartos. Berikutnya, nah ini peta dunia. Kalau tadi peta Jawa Barat, taya anu Kazakhstan, Turki, Pakistan, India, ieu wilayah-wilayah nya sok we lah milih hidup bade amang ka dieu mangga. Da insyaallah posisi hidup aman. Tapi mun bisa mah ulina ka dieu coba sebarkeun agama Islam di dieu. Ulina ka Jerman coba sebarkeun agama Islamna di dieu. Coba ka Cina gitu di dieu makan hese pisan neangan agama Islam teh atau ka Korea Utara gitu ya. Atau juga ulina coba ke Australia. Australia itu kabar terbaru di 2022 eta perpustakaan dunia Islamnya. Jadi ada satu perpustakaan agama Islam yang sampai dengan sekarang belum ada yang sanggup mengelola perpustakaannya. Itu perpustakaan sudah tua sekali. Kenapa demikian? Karena dianggap belum mumpuni Islam secara kafah. Makanya coba nih hidup generasi-generasi nunggu ibu diharapkan mempelajari Islamnya secara kafah. Oke. Sembari ibu dikasih tahu tentang akidah 3 macam ajaran agama yang ada di dunia. 1 ada kapitalisme, sosialisme, komunisme. Ieu mah ajaran anu cenderung kepada apa? Negara. Ada yang bisa mengatakan satu negara yang kapitalisme yang mana? Amerika. Terus sosialisme, terus komunisme, komunisme Rusia dan sebagainya, Cina. Nah, terus ayeuna ajaran yang cenderung kepada akhirat, Nasrani, Hindu, Buddha, Konghucu, ibu pikir ieu mah cenderung kana akhirat. Jadi ieu mah ngajarkeun akhirat hungkul. Ieu mah ngajarkeun tentang dunia hungkul. Nah, ajaran yang cenderung kepada dunia dan akhirat hanya agama Islam saja. Bahkan di dalam ajaran agama Islam kudu saimbang antara dunia jeung akhirat. Tidak ada ibu bilang, "Hei, sholat, kenapa kudu gawe?" Tidak ada yang mengatakan. Tapi kita itu dalam kondisi di tengah timbangannya.
supaya apa? Bahkan sok aya mengatakan gini, neangan duit teh kudu sing bener-bener seolah-olah mau apain salina hirup. Saking ku harus bersungguh-sungguh. Ari rek salat kudu sing inget maot, maka ketika salatna urang bakal sungguh-sungguh. Terus kita bahas selanjutnya. Nah, ini nih yang akan menentukan. Saya lahir, berarti hidup saya masing-masing. Saya lahir, kita ibaratkan ini satria. Satria lahir di sini. Perjalanan hidup satria KSMK dan kawan-kawannya. Mati, hisab, surga, neraka. Itu normal, laras deh. Tapi apa yang menentukan si A masuk ke sini dan si A masuk ke sini adalah kualitas hidup. Kualitas hidup yang seperti apa? Mangga. Kan di kelas 10 dan kelas 11 ibu masih bersentuhan dengan kaitan itu ya, yang belajar dengan ibu. Apa bu yang menentukan kualitas hidup? Nah, ini aklamu malah tak lamun mual apa, tapi Allah diberitahu bebas melakukan apapun, bebas. Tidak ada batasan kamu tidak melakukan satu perkara. Tapi ingat, itu yang kamu lakukan hasilnya menentukan kualitas hidup kamu dan akhirnya bisa menentukan posisi kamu nanti ada di mana. Itu Kak Hartos. Berikutnya kita lihat pilihan hidup itu pilihan. Setiap pilihan pasti ada konsekuensinya. Makanya mangga nu bade milih ka dieu, mangga nu bade ka dieu mangga, tapi ulah kieu. Cung nu hayang ka surga, kabeh ngaranna cung sok salat tara jarang. Kadang-kadang ibu masih survei ke kelas 10, salatnya gimana? Masih ada yang berkata sudah balik tapi sholatnya bolong-bolong. Nah itu yang ibu sampai dengan sekarang, tolong perbaiki sholatnya. Terus oke, hanya yang layak yang Allah beri hadiah indah dan hanya yang memantaskan yang Allah kabulkan setiap permintaannya. Maksudnya kumaha kalimat ieu teh. Jadi Allah tidak akan sungkan memberikan sebuah doa kepada seseorang yang memantaskan doanya. Contoh kieu, Piani, cita-cita mau jadi apa nih Piani? Ibu nanya. Cita-cita, tong atuh Piani can bawa cita-cita cenah. Geus padeng Piani. Satria, cita-cita mau jadi apa Pak Satria? Jadi guru, oke. Hal apa yang Satria lakukan ketika Satria cita-cita hayang jadi guru? Hiji, belajar. Selain belajar, spesifikasi ka guru. Bekerja keras, selain bekerja keras. Dan kawan-kawan. Jadi kieu teori teh. Ku Allah teh bakal dibere satria teh satrianya. Satria teh hayang jadi guru. Tapi panteskeun diri satria ku Allah ngalah permintaan jadi guruna dikabulkeun. Kumaha memantaskannya? Jadi ulah kieu. Hayang asup ka surga, hayang salat tara. Eta mah hayang ngaranna. Hayang jadi guru, sok tunjukkeun perilaku guru teh siga kumaha diajar di guru teh naon wae eta mendekati apa yang kita inginkan. Ulah budak abi mah teu ngadoa ge ku Allah dibere geuning doana dikabulkan setiap doana. Kade karena doa teh sekarang mah aya nu kumaha disebutna? Nah? Istiraj, nah istiraj teh nyungkun. Jadi ku Allah teh boleh jadi mabok, sok mabok, zina, sok zina, sok maling, ngarampok dan sebagainya. Tapi ku Allah teh rezekinya banyak, hidupnya enak, sementara abi nu salat wae rajin dan sebagainya, hidup kalah mararat, hidup kalah susah. Kadenya, nah hanya Allah malicik, jangan gitu mah suudon namanya, tapi husnudon. Oh itu teh nu disebut istiraj. Jadi ibarat kasarna ku Allah teh dianter. Tapi akhirnya nyaeta tinggal milih rek surga atau neraka. Gitu ke hartos. Kayak itu disebut istiraj. Ayeuna harapan ibu untuk anak SMK khususnya Irma, mudah-mudahan mudanya mulia dirindu surga. Gitu. Jadi tolong ya ibu besar harapan untuk anak-anak Irma, mudah-mudahan perkembangbiakannya ya banyak besar perkembangan biakna. Mudah-mudahan namina rekan-rekannya bisa saling mensupport satu sama yang lainnya. Hayo, berkaitan dengan ini bisa ada yang mau ditanyakan, mangga. Oh, langsung gitu, Piani langsung itu yang nanya langsung atau langsung.
bebas. Pada dulu catatan gimana? Ayo. Boleh sok. Nyamannya gimana? Cek. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Perkenalkan saya Muhammad Badri dari kelas 10 TKJ 2. Saya ingin bertanya, tadi Ibu menjelaskan tentang mengambil Islam secara kafah. Apa itu kafah? Oke, Ibu ari kapah teh ada yang tahu naon ari nu disebut kapah? Aya kelas 12. Oke. Ada yang tahu? Kalau tahu, saya punya 2 buah Quran, boleh, tapi syaratnya 1, boleh wajib dibaca. Wajib dibaca gitu. Saya punya 2 buah Quran. Kalau yang tahu Islam itu kafah itu apa artinya? Satria punten itu Qur'ana dicanda gitu ya. Ayo, saya punya 2 buah Quran. Ada yang nona teh tahu naon ari nu disebut Islam itu kafah. Ibu manya nah hadiah sanes kelas 10 hungkul mangga pilih kelas 12, kelas 11 barangkali ada yang tahu naon ari nu disebut Islam itu kafah teh. Cung. Oke, Soleha, naon? Dipakai mic biar benar. Kafah teh sebenarnya syariat peraturan. Apa? Syariat Atau peraturan. Syariat atau peraturan. Belum. Oke, coba sok saya cari jawaban yang benar ya, karena yang mau saya kasihkan dunia saya gitu ya. Ayo, apa Jadi Islam itu adalah agama yang diatur, yang mempunyai aturan tersebut. Agamanya teh mempunyai peraturan dalam. Sok mikir heula cik. Ini menyusuan kata-katana sok menyusuan kata-katana. Jadi agama Islam itu adalah agama yang mengatur semua kegiatan teh kegiatan naon ya teh? Kegiatan yang seperti kumaha? Oke, mendekati saeutik keheula sakedap. Cing lain ece soleh. Sok pilih aya nu wadaya kela lumayan tah udah kebuka saeutik. Islam itu yang yang aturan ya. Yang lain, Bade? Ece yang solehah. Ayo. Yo, narundutan. Ulah narundutan ke mau dibere kopi gitu. Ayo. Naon Islam itu kapan? Oke, sok naon? Kan tadi dari bahasanya mengambil Islam secara kafah. Betul. Jadi mengambil Islam, agama Islam, peraturan dan syariat Islam secara secukupnya, tidak berlebihan. Maksudnya bukan semuanya tidak diambil, tapi kan ada yang ribet. Nah, ketika ada peraturan yang ribet, kan ada yang dinamakan rusuh, yaitu kemudahan di dalam Islam. Oke, kasih tepuk tangan. Kasihkeun bade nu alit bade nu ageng. Quran. Nah, Ibu gaduh Quran tapi syaratnya 1. Tolong segera dihatamkan ya. Kalau bisa 1 minggu dihatamkan. Syaratnya begitu. Sanggup menerima? Oke, pasien hiji we, mangga teh laku. Nu ageng. Naon aya nu ageng teh gagaduhan atau naon ieu teh? Ayo. Ayo, syaratnya 1 harus dibaca. Oke. Nu tadi sanes lepat, tapi kafah teh naon utuh. Jadi lamun urang siap, pasihan hadiah heula itu siaran itu udah bener. Watir bisa ceurik. Ya ini. Oke. Oke. Ibu, kafah teh nu kumaha nu utuh. Utuh teh kumaha diambil sadayana tapi dipilih. Contoh, dalam sholat itu wajib, tapi manakala hidup dalam perjalanan 63 km boleh, karena ada rusuh tadi. Di jamak dan di kosor, nu ulah nu kumaha nu teu sholat, anu teu sadar ketika meninggalkan sholat. Jadi hiji-hijina agama anu hese adalah agama Islam. Dan hiji-hijina agama anu sederhana
mun bahasa Sundana mah kieu. Kumaha kahayang urang agama Islam mah? Karena apa? Karena banyak rusuh teh ya. Jadi lamun mempelajari agama Islam, wios Bu, abi mempelajari agama Islam anu saena hungkul mangga. Bu abi mah mempelajari agama Islamna bade sareng nu haram, sareng nu halal, nu haram, nu makruh, mangga. Bade sadayana mangga. Henteu dipelajari nu sanesna, mangga teh sawios-wios. Jadi contohna kieu, ulah komplain batur teu kunut, ari urang kunut tong komplain. Da itu mah kategorina naon? Sakahayang urang dalam lain budak SMK lainnya. Mau urang baju rek dikaluarkeun ge baju rek sanes kitu. Kalimatna kalau mengenai agama. Kitu nya anya. Ah, ieu tos pesen hadiah. Oke. Ada 5.000 pertanyaan lagi. Oke, masih 10 menit hadiah saya masih ada 3.000 di mobil masih kena pinu sok disimpan. Ayo, bisa ada yang masih mau bertanya Ece Soleha. Sok. Masih berkaitan dengan ini. Ayo, itu M kumaha M sehat? Di PMR beli aya pertarosan. Si aya nu sakit di PMR teh aya. Oke, sarehat. Ayo, bisa harus ada yang nanya lagi, kalau tidak lembar ieu teu diulihkeun. Sok nu istri atau nu pembegat boleh. Cung. Kudu bertanya, ini masih ada satu Quran lagi, syaratnya harus dibaca. Kami tidak sampingnya. Yang enggak dihataman ngarah barokah. Ayo, harus ada yang nanya aja, enggak. Kudu yang nanya. Kalau tidak ada yang nanya, kasihan dia banyak ibu dibawa dari ke rumah pamali. Ayo, Cung. Apa? Oke. Ayo mau nanya apa Aya nu terang kapitalisme. Sering eta mah kalimat yang booming di seantero negara ieu. Ayo kapitalisme. Oke, Neng Soleha, naon Neng? Saya dengan yang mengutamakan uang gitu. Terus selain mengutamakan uang, Terus saya mengutamakan dunia. terus nu lebih spesifik Neng. Ajaran yang naon? yang Kapital. Kapital. Pinggis kapitalna besar kabeh. Nya sok membesarkan naon kapitalisme teh naon? yang jadi saya menjadikan uang itu sebagai segalanya. Oke, tah siga kitu kurang. Ieu da bonganan nu ece pamageut ieuna boleh dikasihkeun ka si aya. Ieu sana mina wayahna dibaca pamitiasa saminggu nya. Sok pasikeun ka itu. Si Neng itu Soleha, pasihan itu terus mangga bebas eta mah. Jadi ari negara urang Indonesia, bagian negarana ajaranna naon negara urang? Hah? Sosialisme, demokratis, nyaman teu? Alhamdulillah, nyaman teu urang lamun kitu? Nyaman lamun teu mah sawararaas. Kitu nya anya kapitalisme teh. Bilih aya nu ditaraskeun deui, aya 5.000 deui, Surya atau kumaha aya teh bade dibagikeun atau bade ku panitia? Syuri panitia. Oke, bade sok nanya heula em. Tak perlu naros heula bade naros naon em. Ayo mau nanya apa berkaitan dengan ini sok boleh yang lain. Masih ada yang mau ditanyakan? Masih ada waktu sekitar 30 jam deui Surya. Oke, nanti kita bagikan ininya ya. Satu, tidak bosan, Ibu harap yang tadi memberikan hadiah itu mengarah kadarnya. Cuman untuk yang Ibu beri Quran, pilih aya nu priyogi mah Quran mangga nyuhunkeun ka abi, tidak akan pernah merasa keberatan. Terus memang hobi Pak Ayi. Oke, mau nanya apa dulu? Ini. Apa tuh Em? Ini deh, gitu-gitu deh. Oh, gitu. Hobi Pak Ayi beli Quran, hobi saya membagikan Quran gitu ya. Jadi pilih ayah anu priyogi boleh saya fasilitasi, tapi syaratnya tolong dibaca gitu Kak Hatos. Mohon maaf bisa ayah tepat kata, sebetulnya ibu tak sejarah lainnya ini balalager gitu nya lalu luar ibu mah kan sebetulnya nya ibu di kelas itu dia beda yang sudah mengenal ibu gojila. Mohon dimaafkan. Jadi ini itu anak saya nih yang ini itu, makanya alhamdulillah ibu bersyukur ayah 10 TP2 mudah-mudahan mulainya diajarkan ngarah naon ngarah saroleh
sadayana gitu kan. Terus mungkin itu yang bisa ibu sampaikan, mohon maaf. Hoyong nama sampai ke kasore ngancik mirat ibu gerak uih gitu. Jadi ibu jadi ibu mesti diusir gitu. Hapunten bila aya kalepatan, tidak lupa pokoknya segala hal yang ibu katakan mudah-mudahan bermanfaat secara pribadi untuk ibu dan umumnya untuk kalian. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada Ibu Maigina Lupiana yang telah menyampaikan materinya. Semoga apa yang beliau sampaikan bermanfaat bagi kita semua. Baiklah, acara demi acara telah dilaksanakan. Mari kita tutup acara kali ini dengan mengucapkan hamdalah bersama-sama. Saya moderator pamit undur diri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ada pertanyaan tambahan? Oh iya, ada dikasih hadiah. Tapi ada yang bisa menjelaskan kembali ulang, setidaknya tidak semua tapi hampir tahu gitu. Apa yang ibu jelaskan tadi. Hadiahnya 2. Tiga. Namun tahu semuanya hadiah 2, namun sebagian hadiah 1. Ayah